Кайдан киткәндер, хәзер туйгамы, өй туйларгамы сакырһалар, конвертта шунса акса булһын, я бүләккә шул кәрәк дип, ниндидер билдәле нәмәне тәгаенләйҙәр. Дин буйынса былай эшләргә ярай микән ул? Кыска гына итеп әйткәндә, кардәшләр, без үзебезнең эшләребездә, гадәттәребездә изге сәләфтәр, сахабалар менән үзебезне сагыштырырга тиешбез. Улар кешеләрдән бер нәмә лә һорамагандар. Шуңа галимдар әйтә инде, билдәле ниндидер бүләк һорау ул барыбер кешенең әҙерәк теге битен йырта. Шул башҡорттар әйтә бит инде, кеше көнлө булмаҫҡа тип. Ана шул кеше көнлө булмаҫ өсөн сахабалар хатта төшөп киткән сыбыртҡыларын әпирәл итеп әйтмәгәндәр, үҙҙәре төшөп алғандар. Шуға мөмкин ҡәҙәр бурысҡа ла һорамаҫҡа тырышығыҙ. Кешенән шуны бир әле, быны бир әле, миңә ошоно бүләк ит әле тип әйтмәгеҙ. Әлбиттә, берәй бәләкәй бала ул һораһа, мәсәлән, атай, әсәй, миңә шуны бүләк ит әле. Беҙ аңлайбыҙ, ул балалар үҙҙәренең донъяларында йәшәйҙәр бит инде бит. Беҙ уларҙы яратабыҙ теге. Ләкин тәрбиәләргә кәрәк инде. Теге ваҡыты еткәс инде. Әгәр ниндәйҙер бала һораһа, берәй бүләк бит. Беҙ уға былай ҙа алырға тейешбеҙ бит инде. Был бер хәл. Олы кеше бана ниндидер билдәле нәмәләрҙе хатта яҡын кешеләренән һораһа ла, бер туған унда апаларынанмы, ағайҙарынанмы, минең уйымса бик үк яҡшы түгел был. Ғалимдар шулай әйтә.